Ӗҫлӗ тӗл пулу хыҫҫӑн Чӑваш Енри инкеке асӑрхаттаракан, вӗсене парӑнтаракан пӗрлешӳсемпе тата граждан хӳтӗлевӗн ӗҫченӗсемпе командӑпа штаб вӗрентӗвӗсене уҫакан лару иртрӗ. Унта республикӑри округсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗрентӳсем мӗнле тата хӑш тӑрӑхсенче иртеҫҫӗ? Вӗсенчен хӑрама кирлӗ-ши? Тӗплӗнрех Татьяна Матросова паллаштарать. Вут-кӑвар, шыв, ҫил. Хӑш чухне ҫут ҫанталӑк та сиен кӳме пултарать. Чӑваш Енре кун евӗр инкексем, шел те, пӗрре мар пулнӑ. Ҫитменнине тата вӗсем ҫын пурнӑҫне татнӑ. Хӑрушӑ лару-тӑрура 112 номерпе шӑнкӑравламаллине кашниех тенӗ пек пӗлет. Юлашки тӑхӑр уйӑхра кӑна ҫак номерпе республика ҫыннисенчен 624 шӑнкӑрав йышӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре синкерлӗ пилӗк лару-тӑру пулнӑ, пӗлтӗр вара виҫҫӗ. Пушарсемпе шыври инкексем те сахал мар. Темле сыхланас тесен те нуша ҫумрах ҫӳреме пултарать. Ҫавӑнпа вут-кӑварпа кӗрешмелли техникӑсем те йӗркере пулмалла. Сӑмахран, Чӑваш Енре 2021-мӗшпе 2022-мӗш ҫулсенче 108 миллион ытла тенкӗлӗх пушар машинисем туяннӑ. Шыв ҫинчи инкексем ан пулччӑр тесе вара кӑҫал ака уйӑхӗнче Атӑл хӗрринче ҫӗнӗ пулӑшу станцийӗ тунӑ. Ларура яваплӑ ведомствӑсен ӗҫӗсемпе те паллашрӗҫ. Командӑпа штаб вӗрентӗвӗн йӗркисене пӑхса тухрӗҫ. Вӗрентӳ ҫынсене хӑрушӑ лару-тӑрура тӗрӗс утӑм тума май панине палӑртрӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикин виҫӗ муниципалитетра – Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Вӑрнар округӗнче иртет. Театрти пушар, пурӑнмалли ҫуртра газ сирпӗнни, ҫул ҫинче ӳпӗнсе выртакан бензовоз. Республикӑри ҫӑлавҫӑсен ҫак инкексенче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартмалла та. Командӑпа штаб вӗрентӗвӗсем юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен пырӗҫ. Граждан хӳтӗлевӗн ӗҫченӗсем Чӑваш Енре пурӑнакансене лӑпкӑ пулма тата ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.